indong dangugon, tigsik kong mag-agom, kan bagong kasalon, dayupot pa ang relasyon. Marhay ang ibahan, hamis na pubaran, si Mr. Pagpuli, dago sabat si Mrs. Man. Pero kang naghaloy, nag-alsong nakasoy, ang pag-ibahan kan dua, dagos nang napusoy. Sa pagpuli ni Mr. Ayam ang nag-a-assister ta, si Mrs. Pag-anggot, iyo ang nagpaparabato. Igwang nag-ilusyon sa daragang magayon, tinatao gabos dawa, inchik man o hapon. Dakul magpadara, rosas man o kanda, auto iba-iba, barko, jeep, plane, submarin pa. Sumubring daraga, dagos nang nag-iba, sa paghuna-huna na maangat ang buhay niya. Huri ng maaraman siya, palan na sa huliang dan, dakul palansinda siya, 14 pa sa bilang. Ang buhay-buhay ta, day pagsuba, tanganing pagbasol, day napagsapuon pa. Maging tanos ka lang, day ka man lamang, mabot man ang aldaw, ikaman ang makikinabang. Sa indong dangugon, ining sa kong kansyon, urob sa mag-ilusyon o duman sa mag-agong. Sa tunang padabaong, dagusta ng padanayong, sigurado ang futuro mayo ning mga diskusyon. Buhay ta, naipagsuba, tanganing pagbasol, day napagsapuon ba. Maging tanos ka lang, day ka man lamang, mabot man ang aldaw, ikaman ang makikinabang. Inisipay tirong, agom ni may basyon, duwang gurang pero tadong ang sindang relasyon. Kan tsimpo pang hapon, kan siya nag-ilusyon, alagad sa presente garong bagto pang kasalon. Mamay para ubas, papay dakul barbas, huli sa pagtios, hinguhaan sa indang armas. Kaya man sa presente, bagumang at presidente, maugma dawa pa pure. Kaya man sa presente, gadan-gadan man ang kuryente, magugma, mag-happy-happy.